Khare sāda iniwui, awui aming introduce sāmihaoga. Awui amingna Thanmila R Shimray ya, Somdalnaona. Athang ini khararchan sāmanlaga, thāda shortest conversation jaole, nam Phuthuira je, kanang langda, Phuthuinaira jida khi hāngra pha, da ngaola jile ya. Chieina awui aming Thanmilana, aja inina ot sāngarumra. Iwui ngalemli nganingda khalei, ipa iva theiserra nathumli mahānglala, phaolāk kahai yaronnaona, mayar mathālāk kahaina, awui amingna Khayaishai Raingam yang, a hi Phalinaona, aja ini khanina hili compere sāmira, ningshilāk haira nathum saikorali. Te iniwui vang lam, apāng nao te ok phemi otla. Ningshi jo, ningshi jo. Ara ithumna haokaphok seihā hi, Mister Songchan Muinaona rāhaophokmilaga, rāsāmilaga haophok phai sāsa. Welfare Society Mumbai phāshokmida nganaora khamiya kasā Vare khamataiya Varivara. Proho ithum kateowa miyurna. Kathā sālala Proho nana ithumli mahorhaila, atam kachida thanmi nganao khamiwui alungli, ithumli maikashiya mirin chili maokthui ngasakmana. Kha Proho maikhayā mirinli ringngasakta, ithum hithāda nali makatheiya miyur hina kuinam sālala, ithumli atam atamwui lungli hikathāwui nitrei, kala nali khokharum, nali masot khami atam samphangching ngasaka, chiwui vang nali ningshida masotmi. Kala Proho Tangkhul awo ayili, Proho nana somida, ningthem thangkhamei award la sangmida, lui machangda phokranglakha Proho nawui sokhami phākhui mayākhuida, pokhuida, Proho ot mangā singkaphokwui thangmet award chila nana haophokmida, aja rāshungda khanuithot naongarā ithumna Proho nali phaningkhaunga zimikshola ngasāi. Zingkum hili zatvākida khalei, sāvākida khalei kachiva Proho nawui zangkhami chiwui alung chili zatvāda sokhamiya avāvala ngasāngasakmilu kaji seihā sāi. Matailāk eina Proho Mumbai hili leida khalei Tangkhulnao ithumna langzin sākahai zimiksho hiwui vang Proho program hi haophok khavai nawui sokhami kapona. Arui haokaphok hi eina thuilaga zimikpongda sāvākida khalei kachiva hili Proho nana zangmilu. Kala shikapai, hapkhano kapai, sheikhut kapai kachungkha rālala nana makānmilu. Kasāsā ayaya kachiva hi Proho nawui ming tekmatei kapai ngasāngasakmilu. Kala langmeida ithumna hithāda kakazip hina kuimareida leida khaleiya mi kachivawui vangla sokhami samphang kapai ngasāngasakmilu kaji seihā sāda kapona. Program hili sharuk khuingarumkida khalei kachiva, khangahānli kala rāzangda khalei kachiva nawui sokhami samphangda apam hiwui eina ithum kāshokka, kala langmeida hikathā kazip hi eina ithum saikorawui vang nganaingshi kala khokkha sāmei leishi manokhameiya atam zimiksho khuirākhamiya zimikshola ngasāngasakmilu kaji hi Jishu nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ara ithumna samkaphang tui hi ishiwui President wui eina Mister Somdai Raleng wui eina nganāngarumsa. Ajawui khayāshi khangayiya masowo kala yaruiwo, kala chili hiwui Tangkhul Baptist Church wui pastor khararnaobing, ojā ngarābing, kala yorla, kala nathumwui shimkhurbing. Nathumna hili rāzangkahai, welfare wui shong eina ringkaphā khamathān, kala Luira hi saikorawui vang ringkaphā khamathān atam zimiksho ngasāranu kaji phongshokngaiya. Atam kachida welfare na khangakhok tharanli, kala welfare na shaikhung kapaikhung tharanli nathumna leimi sāshonda katom mishon kaji vang kachangkhat ningshiya. Nathumwui support kasā, nathumwui yangsang khami, katom khami manga eina arui rāshungda hithāda leichingda khalei kho kaji hi theingasakngaiya. Yarui saikoravana atam kachida welfare wui vangna da lanla yangla, suggestion sāla, idea sālala, katonga eina katom milaga, ithumwui vangna, Tangkhulwui vangna da katom miching kaji vang ningshiya. Aja Luira mayonda khalei hila nathumwui support wui vang eina ringphālāk eina mayon kashapna kaji hāngngaiya. Greetings to all our non-Tangkhul speaking friends, family, union, tribal leaders, members, and well-wishers. I, on behalf of the Tangkhul Welfare Society, would like to extend our heartfelt gratitudes and warm welcome to you to celebrate this Luira, the seed sowing festival, with us today. Although we will be speaking, we will be going forward with our dialect Tangkhul language, we request you to kindly bear with us for this first session. In the second session, it will be full of entertainment, so we won't have any language barrier there. For now, please bear with me for a short speech with Tangkhul. Tangkhul Welfare Society achonthang achakum cham 2023 October li 10th year anniversary mayonhaira. Laga achiva khiwuivang eina fifth Luira nang kajila khamachuk kala question kasāla zangsālapai. 2012 form sālaga aja rāshungda zingkum 14 kākahaina, kha Luira hi fifth Luirali leidalei. Form sāhailaga zatrākahai atam hili, Luira machila Cultural Day da mayonrākahaina. Cultural Day da mayonrāshunglaga 2017 eina Luira da rāmayonphok kajina. Laga 2020 li fourth Luira hi mayonhailaga, pandemic COVID rāzang kaji eina 21, 22 hi mamayonthu, 23 li anniversary leiya da chi skip sāhaoda, zingkum kathum hi skip sālaga aja 24 li fifth Luira hi rākasāna. Chi kateowa tharmi khangaina. Chieina welfare wui executive bing ithumna machuklaga da kasāngkha zatrākahai lung hili ngaheolaga khi theme eina sākaphāra khala jiakha change with continuity kaji hina sāsa. Ithumwui ngashan, ithumwui kharing kharak hilila ngaheoyanglaga, ngashanyanglaga, ithum okathui reikasang, thot reikasang lung hili ithumla reikasang darkar sai. Ithumla ngachei mamānlaga okathui khangachei lung hili pheikarkhuilaga muikhavā hi darkar sai. Ngacheihaosa jina ithumwui ngashan herchaohaosa, nothaosa kaji maningmana. Kaphā, phākhamei, chākhamei chi khuilaga ngashan hi ithumwui angayungva, ithumwui ngashanli leilaga, kha phākhamei step chi khuivāsa kajiwui vang eina hi theme hi kapangkashokna. Ithum ara dharmarin Vareshinao akha sāda aruihon thāda toilāk eina kala panglāk eina ithumwui āwo āyiwui ngashan hi mayonthuihaida ithumwui dharmarin pali pheinai sāhailaga, dharmarin eina ngashan rākhangatak tharanli, dharmarinli second hailaga ngashan pana pangmeida khuithuikahai hi kachungkha shānkhuiya. Chiwui vang eina chikathā chili mazathaila ngashanla phārisa, ithumwui khangachei hila zatvāsa kajiwui theme sāda kakhuina. Theme hili thukmeida ishiwui pastor, ishiwui ajawui speaker na arama maikhaimira, ithum arama chili phaptāmeida thukmeida nganāngarumsa. Hili kala ishiwui theme hili base sālaga graphic design hila, ithumwui traditional attire, ithumwui tradition hao ngashanwui sari, kala arui modern dress kajiwui eina ngashan hi sālaga ishiwui Yuriyang Lamwui lung ana mathālāk eina yakshokmikahaina, alila kachungkha ningshi. Arama ningkashi hi ithumwui second part vang leinaora, chieina katongkhali arui mention masāsāki. Khanaowa sāda, latluida, rākazipkahai nathum saikorali Tangkhul Welfare Society wui ringkaphā ningkashi phongshokmida lei, zimiksho hi ringkaphā khamahai atam ngasāserranu kaji hāngngai. Chieina tanghaoki kuknalim. Laga hili arui chief guest eina ishiwui guest of honour anili kachungkhanala theihaira, kala makatheila zangsāra. Ishiwui chief guest eina guest of honour kala ishiwui speaker athumbingna hili shokmi mamānlu cho. Ishiwui welfare shongna pānglan akha sāmingaiya. Ishiwui chief guest aja Ojā Thotthar Ningshen. Ana aruirui PF, Provident Fund, chiwui Regional Commissioner sālaga Kandivali li pamda lei. Guest of honour Amei Sothing hina Mumbai li khaleinaobingna theiserra, Tangkhulli Mumbai li kapamwui ngachaili rarmeikap kachi akha, kala welfare phākashok akha, welfare thanrāshumlaga haokaphokwui eina thanrāshumlaga welfare li malinglāk eina haimikahai first president akhana. Chieina ishiwui pastor, Tangkhul Baptist Church Mumbai wui pastor, ishiwui Luirawui ajawui theme maikhaimikhavai kala ngasan speaker sāmikhavai khangahān khangaot tharan anala mathāntup eina mayāmida ningshilāk eina nathumli. Aruiva ithumna masot laa hi Miss Azino Lasu, awui eina nganāngarumsa, laa sātheilāk kahai ngalānao akhana, chieina ithum saikorana ringphālāk eina nganāngarumsa. Though time it seems like I'm coming undone, this walk can often feel lonely. No matter what, until this race is won, I will stand my ground where hope can be found. I will stand my ground where hope can be found. Oh, oh Lord, oh Lord, I know you hear my cry. Your love is lifting me above all the lies. No matter what I face, this I know in time. You take all that is wrong and make it right. You take all that is wrong and make it right. Your strength is found at the end of my road. Your grace, it reaches to the hurting. Still through the tears and the questioning why, I will stand my ground where hope can be found. I will stand my ground where hope can be found. Oh, oh Lord, oh Lord, I know you hear my cry. Your love is lifting me above all the lies. No matter what I face, this I know in time. You take all that is wrong and make it right. You take all that is wrong and make it right. I will stand my ground where hope can be found. Thank you. Ithumwui khayāshi kapaiya ajawui chief guest eina guest of honour li Varewui mingli ringkaphā salam kasā eina ngasoda khayākashi phongshokda lei. Chieina ngasoda ithumwui leikashiya kala khayāshi khangayiya Tangkhul Welfare Society Mumbai wui President Ojā Somatai Raleng kala awui team, executive bing ranu, khangatei advisor bing ranu, society hili ngarumda ot sāda khaleibing katongali kachungkha ningshihaira. Ilila ajawui theme hi meikhaimi khavai atam chikā khami kala nathumwui leikashi chitheida khaleiwui vang kachungkha ningshihaira. Katongali Varena somiranu. Ara ithumwui hili mihaida khaleiya ajawui theme, Change with Continuity. Hipa hi ithumna darkar sālāk kahaiya tuikuina. Hiwui theme hi ithumna darkar sāmeikap kajiya theme tuikuina. Hili pheisin sālaga ithumna, oh, hiwui kankhana darkar kasā, kala hiwui value kakhalat theilaga okthuivāsi kajiya ithum hi kashungmeikharda, zingkum atam kashina khawui lungli kashungmeikharda okthuipaira. Ina manguisākha i hi 20 to 25 minutes shikha khuipailāpai da i shitsanga. Atam horzakda khuikhavai sāka. Chieina, change with continuity kajiwui kharingpa hina khikhala jiakha, ithumwuili, ithumwui ngashan, ithumwui phanit phanao, ithumwui shanvai chonvai, ithumwui kashak kazā, kazā khamang, ithumwui ot kasāwui ara mong katonga ithumwui leiser kahaina. Leida khalei chi shichin mamānlaga, phākhamei shong, chuikhamei shong, thukkhamei shong, kashungkhamei shong, muikhavā, ngachei kasang kajina. Chieina, ithumna shapshi tuili hāngsa jiakha term akhana hili paradigm shift da hoi. Leikasā chi shichinlaga, angayung chi chili phonkhuihailaga, thāda shichin mamān, vāshung mamān, kashung mamān, kashung mamānda mangā shong, mathākhamei shong muikhavā chili paradigm shift, change with continuity da kahona. Akha shong eina hānglu jiakha, ithumwui Tangkhulnaobingwui hakmeikap kaja, the mother of interpretation for the Tangkhuls chi khikhala jiakha phanit phanaona. Phanit phanao kaji hi kachungkha sāi. Ithumna achila chi sāpapamra. Chieina ithumwui phanit phanao hina ithumwui identity, ithumwui machut, ithumwui yur machut hi theingasak kajina. Chili khi mamei zangkhala jiakha, ithumwui kakhalat hiwui ava, ithumli chitheimi khavaiwui machutwui ava chi phanitna. Chieina phanit hili ithumna khi sākhala jiakha, phanitwui shanvai chonvai ngatei, kashak kazā ngatei, kakhalatla ngatei, phanit sāda khaleiwui maram kala chiwui kharinla ngatei ngatāda sāi. Tangkhulnaona leishimeikap kaja akha chi khikhala jiakha phanit phanao kasā hina. Chieina, zingkum hiwui lungli ithumna, zingkum khawui lungli rimeikapta kasā phanit chi khikhala jiakha achiwui Luira hina. Luira hina ithumli kachungkha chithei. Chieina achi hi Luira phanit sāhaokada, change with continuity. Leikasā chi shichin mamānlaga phākhamei shong ngachei khavā kaji hi Luira phanitwui kaphanit hi eina pheisin sālaga ithum teomeikha yangdasei. Luira hi zingkumwui khare phanitna. Kala Tangkhulnaowui vang hakmeikap kaja phanit akhana. Luira hi katharan sākhala jiakha, ina achālakha khararnaobingna kathāda sāsā. Chieina aruihon ithumna khi sāda lei. Kala Vareshinao akha sāda ithumna kathāda mangā shong pheikar khuivāran kaji chi shimeida hāngkai. Rida awo ayibingna Luira phanit kasā, sākasā hi athumva phanit hi kasāng sāngsai. Luira kaji hi Tangkhul katongawui mangaraichāmana. Teomamei, teomameiva ngatei, amingla teomeikhava ngatei. Ithumwui khangatei area shong, Ukhrul shongbing chinava Luira da hoi. Ithumwui Raphei atungshong shangkhameibingna Luita da hoi. Kakhalat china khikhala jiakha, ngalei mara phokda, ngalei sāmamān sāphok uda, ara thei machi, pai machi, mā machi samphok khavai, mara kaphok atam rāhaira. Chieina chi masāphokranglakha, ngalei hi mamara khaiphokranglakha, mara khailaga athei athā mayao samphokranglaga ithum ameowali kaphu atam, ali ringphā khangasak, mathān khangasak atamna da athumna hi saklāk eina mayon. Luira hi achālakhava 14 thang mayonna chi. Chieina athumna kathāda mayonkhala jiakha, chili saklāk eina kasā activities athumwui otsak kachungkha leidalei. Chiwui ngachaili, apā ngarā, ama ngarāna, azar achon ngarāli phatzat ho. Phatzat kahomang machila, hokphei, seiphei, sāphei sangmilaga athumli mathālāk eina athumwui leikashi chitheilaga shimli mathālāk eina shiungni chi. Chithāda zingkum kathum shida sāvāhaira, chieina chiwui thili azarva ngarā, achon ngarāna, oh, imana, apāna, ili leishilāk eina sākhami hi iva athumli pāng khamasā eina machihopaimarali da athumna kachon, ana rākakhui mathālāk kahai kachon hi ama ngarā, apā ngarāli present sāi, gift sāi. Hi gift exchange ni. Ama ngarā, apā ngarā eina achon azar ngarā leikashi chithāda phongshokngarok. Chieina gift chi sāhaira, chieina naodava chi sāphei romsang khami hi must masāluimana. Naodava chithāda phazā kharum sāsālala, shak kharum mang kharum ot sāsālala, gift hi must kajipa chi, hi sāphalungra kajipa chi masāluimana chimo. China akha, china leikashi leishatwui vākna. Akha shongna khi leikhala jiakha, Luira hili achālakhava wungnao hili khayāshilāk eina sāi. I hi maram machākha awungawui shimli makarsang phāphāpai. I hi matharmada leiakha makathar atamli awungawuili makā phāphāpai. Chieina atam hila thorlāk eina, huilāk eina awungawuiliva maphāphāpai. Maram machākha ali hi sālu, hi sālu dala mamakhok phāphāpai. Chithāhaoda achālakhava laa eina phoksangngarok ichi. Chieina, oh, ithumwui makashom, athei kashom, athei khayao atam rāhaira kho, wungnao. Na thuimathotlu, laga na mamashaomilu, rasam mashaomilu, da laa phorsangi chi. Chieina awungana chili ngahānkakā sāda ana, ei, achikumwui, ithumwui makhamashao hi mathā kho, Meitei tuili khulam khang da, khi kasā chi mathā kho, heiwun ungra kho, da laa eina phorsangngaroklaga chitheingarok ichi. Ara chi kasā chili awungana, ana va makhamashao kasā atamli khi sākhala jiakha awungva eina awungamangna vāra chithang chi, ithumwui ashangva, kha ramnaoli machontāpaimana, ashimang vāki kajina. Vālaga awungana shitamshei, aphura, sā chi a mamangphokranglaga, ani preigaharni mashai, mazā mamangphokranglaga, rikapta ameoli aphuhailaga, chiwui thili, chi phukahaina, apreivana, awungvana makhangashao otsin chi sāmi. Ana ma koktanao akha, luk kateonao akha singphunglaga chi ngashaomi, hortāmilaga ana kha chiwui lui chantā kaphok, mathei, ithumwui athei lingsang kaphokwui otsin chi sāmihailaga khamong shomi. Chieina chiwui thili yaruina akhama kathā hi, akha katong, yarui katongana chithang chi vāsanga. Chili khararthotwui tui eina tākhangahor da hoi. Tākhangahor thang chi aya kathā awungana vāsanghailaga achi ngathor hi cho ramnaobing, achikumwui tākhangahor ithumwui makhangashao mathāhaira kho, lui chantā phokhaipaihaira kho, lui marar phokpaira kho, da vaokhami eina ngalāngda chithang katongana vāphokpai. Chithang tākhangahor zimiksho ngasai da hānga. Ara, hili ithumna kathum theidalei. Chi mavāranglaga, ara thākha ithum thot, aruirui ringda khalei ithum hina hi kathāda handle sāsikhala. Ithumwui phanit phanao leira, hina ithumwui machut sāhaoda ithum hi mahortāpaimana, continue sāra, kha kaphā shong eina, reikasang khuirā kapai shong eina, phei mangaphokkhuiki kaji shong eina sāki kajina, kajina. Ara ithumna ringda khalei hi khamalip ot hi maphāmana jihaira. Ithumwui yur machut mathālāk eina singkakhui hi phāya jihaira. Ithumwui yur machut hi phanit phanao kasāli, ithumwui laa sak kasāli, ithumwui shanvai chonvaili zanga jihaira. Kala phanit phanao chili laala sāya, pheichak mahon laa sāya, ithumwui shanvai chonvai ithumna ngavaida khalei chieina ithum chitheiya, mina theikhuiya, chi mashimānpaimana, chi khamathā otna. Aja ithumna America li mi okathuina yangkālāk eina khalei atam hitharan, America hi culture maleimana, athumwui custom hi maleimana. Chieina athum hili khi leikhala jiakha matakhak kahai, athumli ngahānkha athum machi mahāngmara. Kha ithumna yangzanglaga, ithumna khi hānglikhala jiakha, America culture makhalei apam chili cultural crisis leidalei, da ithum hāngdalei. China khiwuivang khala jiakha, apam chili, apam ngatei ngatātawui eina hongrāhao. Chieina i American na jisālala iva European American, iva Asian American, iva Latino American, iva Mexican American na da phokhaoda. Chieina chili athum hi America wui culture na kaji hi mangavāmada, athumna ithumli kahaolāk eina leida khalei akha chiya khikhala jiakha, ithumwui ngashan hi mathālāk eina ithumna hithāda phārilaga kasā hi athum sāngailala masākharar leidalei. Hi ithumli okathuina yangkākapai akhana. Kha ithumna hi mathāda masākhuiakha, ithum hi almost lost people da hāngngaira da, Tangkhulnao hi ara. Khiwuivang khala jiakha ithumwui miwui identity, yur machut hi khamataiya kathum leidalei, phanit phanao zanghaira, kakhaneli ithumwui tui matui zanghaira, kakathumali ithumwui shanvai chonvai zanghaira. Ara chiwui ngachaili ithumna sāda khalei danger sālāk kahai ithumli shimān ngasakkida khalei china ithumwui tui. Tui hi saklāk shimānki jihaira Tangkhul tui hi. Ara khakhawui tui khangateila zang. Kala akhano hi kathā kahai kala kachila zang. Spelling maphākakhui akha zang. Kala chili lāngda achiwui khanuithotbingna, ithumna Tangkhul tui matuiakha sentence akhali tuipā kathum mati zangakha khani, maningakha kathum hi shapshi tui amatuihai, manathai, manathai jihaida, ithum hi, ithumwui yur machut hi mathāda maphākhuiakha, shimānhaoki kaji threat kahaka akha leidalei. Khangatei shong ithumwui kashai kashak kazā khamang chilala, ngachei mamānhaida ara ithumna sākharanpa chi masāla kayānda sātui kahaiwui vang eina, ithum eina ithum khamngaroklaga, masāpaimara hithāra kachiwui, ithumwui restriction kachungkha khuirālaga, handle masākhuitheila, shimit thuikahai kachungkhala shokkaphaira. Ithumwui shanvai chonvai chilala, Tangkhulnao hi caste system mangavāmana da kahāng kachungkha lei. Kha Tangkhulnao hi caste system ngavā ko practically. Hi khiwuivang khala jiakha ithum wungnao sāri lei, kashāngnaowui kachon lei, ithumwui kharaknaowui makhaleinaobingna ngavai kapai shanvai chonvai lei, awungabingna ngavai kapai mang shanvai chonvai lei. Chi caste system na, kahak kateo kachui khanem leilaga kasā. Kha akhali rameinao akhana awungali kashāngnaowui kachon present sāhaoda, chief guest li kachina. Chief guest li kashāngnaowui kachon present sāhaoda mamayāmara da ngunlop eina sākakhui kachungkha shokhaowa chi, kachila shai. Chieina ara hi chiwui thili khi rāshokhao khala jiakha chithāhaoda ngacheehaida, khipākha mashichinanla kachon chi haisirao. Chieina aramava chili khangaman yurjat kateina semshoklaga, khuishoklaga yor kaji eina, hai, hi ithumwui cultural dress na, hi ithumwui ngashanwui sārina, hi ithum masāpaimara kaji eina semda khaleibingna, yo, nathum kali lei, nathumwui matheilākma ko kachi complain rāhaoda, chili argument sāda ithumwui yur machut hi shimānlāka eina thāda zatda lei. Khangatei, ithumna pāng eina raklaga hi saklāk eina rakhaida kashan akhali thingshini chishat poda khalei chi, khangateibingna cord eina phat phat raklaga thangkhali khani kathum raktālaga, o khani kathum thangli mati phangā raktālaga, mina apāng eina kharak chi hapta khani zangki chili, kathum mati thangli mati phangā raktā kahai chili, athum machine eina, thing kashap phangā eina, thing khani eina, pai sosor eina yoro. Chieina ithumwui ngashan hi miwuili machaiva kharar hi chiwui bearer akhala rāzang kahaina. Cho, ara hi kasā kachungkha leidalei kho. Chieina hi ngachei khavai kathāda sāura khala jiakha, athang ithumwui Luira kasā chiwui khamathā la kaikha yangsei. Luira kasā hili khamathā kachungkha ithumna tamkhui kapai kachungkha lei. Chiwui ngachaili, kachungkha khalei chiwui ngachaili akhana khikhala jiakha, love and affection. Leikashi kala chukhana kaji hi ithum tamkhui phalungra. Aja ithum Tangkhulnaowui ngachaili vātlāk eina khalei akhana khikhala jiakha leikashi hi. Morchailiva leikashi tui kachungkha matuiya, kha wuklung eina zanglaga otsak zangda leikashi hi mirinli ringshok ngasakda khalei hi tanglāk kahai akha ithumna theidalei. Chiwuivang eina ithumna leikashi, achālaga zarpa ngarā, vānao ngarā, ramnaobing, wungnao eina awui ramnaobing, leishida mashit manolāk eina otsak ngarumda khalei, khayāshi ngarokda khalei, atam kasing mathālāk eina ngathor mavāpaimana, ngayā mavāpaimana, ali khayāshilāk eina sāki kajina. Awungana awui ramnaobingli khayāshilāk eina athumna kapo pao kashā tharan ngahānkāmiki kajina, kaji chi atam ngarakchak eina kakai maleila leikashiwui lungli otsak kharum kaji hi athum eina tamkhui, khararnaobingwui eina. Kakhaneli ithumna yangsa jiakha, atam kasing mathālāk eina athum singthei. Aja ithum program huiluihaira. Ishila taxi khuilaga shok kaji eina ot malaihaoda, apheina yongluilaga khuilui chieina chili kateokha kahuinak kahaina. Ishili huimeikhar kachila kachungkha zangkapdalei. Chieina ithum hi achimang machimana, Tangkhulnaowui khangachā identity akha hānglu nali. Aruirui sāda khalei, da hāngsa kaja mi akhana Tangkhulnaowui identity kahui da hāngsa kaja, khamanala manalapai, kha khamashungla zangkahaina chieina. Chili. Chieina ithum hi atam kasing, naobingna achālaga atam rā kaji eina, awon won kahaina, kazingrot tāmi kahaina, cho, atam rāhaira kho, kaji eina, horzak, tazak eina sākhami, yaruiwui vang, kala shimkhurwui vang sākhami hi khangachā china. Akha eina akha khayāshi khangarok kaji hi zanga. Ara thākha hili khangui, achālaga sāda khalei chi ithum mangā shong singvāhaosa, muivāhaosa, phākhamei shong karvāhaosa, change, khangachei kaji hi rākhavai hotnāhaosa jiakha, thākha rida sākasā chi kali nguihao kaji kateokha theikakhui darkar sai. Chi matheikhuira akha ithum phākhamei hi makhuirārarmara. Chieina ithumna khayang tharan, ithumna khayang tharan achālakhawui sāda khalei chili dharma rin chatlāk eina kazat hi appreciate sālāka. Kha dharma rin chatlāk eina kazat chi, they worship the wrong god. Ameowali kapha hi, athumna kapha kasā hi, ili kala theology li yangakhava i ngui. Chili ngachei kapai akha leidalei. Tangkhullila heretical teaching open sālāk eina rāhaira kho. Jishu mazanglala kazingramli vāra da preacher na open sālāk eina pulpit li hāngzatda khaleila speaker la zangdalei kho, preacher la. Ithumna okathuili kazingram vākhavai pākhuilaga theiki kaji akhamang lei, chi Bible na. Bible na kahāng athishurda Jishu maningla shongfa katei maleimana kajina. A maningla avāwuili vākhavai apong khangatei okathuili kazingramwui azingli leida khalei ngachaili mamihailākmana aming katei da hāngngai. Kha aruiruiwui preacher kaikhana chi panglāk eina athumwui scholarship wui vang hotnada hāngkazatla kachungkha lei. Achālakhala chi leipapam kahaina. Ithumwui church shokkhare atamlila, athumna chi amayāvali khokharum kaphu ot sāsāda, nathumwui kasā khavā hi dharma chatlāk eina thei, nathumli appreciate sāi. Kha ithumna mik eina semkapai, theikapai, pāng eina semkhui kapaili makharummana, ithumwui Varivarāva machithāmana da correction khuikhami ithumna Bible li kapā samphangra, samphanga. Chieina chithākhamei eina athumna chili vākaphu, kala shichinda khalei malip kapai, akui kakapaiwui ot shichinlaga Varivarāli chieina mingzailaga sāda khaleiwui ot pa hi, hi pa hi ithum ngacheipai. Tangkhulnaobingna phanit phanao sāhaora jiakha zam mamangakha, yarui kaziplaga party sāhaora jiakha zam mazangakha party mahomana kachina. Chiakha ara ithumwuili zam khamang hi mayāda sāngasakda khalei dharmala lei. Kha chi dharma chili shuruk kahaiya mi kachungkhanala, oi, zam khamang hi maphāmalamo, cham sāda chang, hi thāda example makho. Chi hi maphāmalamo da dharma chi shung sengsenglala, oi, chi mazangla shurpai da ringphālāk eina shurzatda khaleila kachungkhala lei. Chieina hi aming chi zam jihaida, chi kapānwui tui maikha, malip kapai ot, kuikalaga ithumwui identity, ithumwui personality, ithumwui mentality, ithumwui phasā sāzang ngasak kapai ot katonga hi makasāpai kachina. Kakhaneli ithumna ngacheiki kachi darkar kasā akhanava, ithumna khamashunga Varivarā chili khavā darkar sai. Achālaga khaleipa china, athumna khorumda khaleipa china, theimachi mamachi mathākhangasakwui Varivarā ngatei, shimwui Varivarā ngatei, luiwui Varivarā ngatei, kongwui Varivarā ngatei. Chieina athumbing china malungvātda ili sāzaipaishina, kazāt rāzangngasakaipaishina, kongna malungvātda ishiwui lui thui shokkhuithuihaipaishina jihaida chili phulaga, ringphāngasaklaga, malevolent spirit, shapshi tuili chang, mili chotngasak kapai, kakhanang kakazā rāzangngasak kapai, chili manglā chili athum khorumda khalei sāhaoda ithumva hi kachangkhat khamashunga. Athumnava wungnao chili khorummei, kha ithumnava wungnaobingwui wungnaoli khokharum darkar sai. Hi darkar sālāka. Hili khangatei akhana, achālaga chiwui chili yangvālaga athumna sāda khalei cultural day nei, ithumwui phanit phanao zimikshonei jihaida achālagawui thāda sāra kajipa chi, hankhaung chipa chi makasāpai. Chi sāra jisi kaja, nawui identity, nawui culture khikhala da khangahān tharan, iva hi aja ina ngavaida khalei, aruiruina sāda khalei, ringda khalei, shaishakda mangda khalei, hi iwui culture na. Culture jiakha mi akhana ringda leilaga kasā, kashan kachon, shanvai chonvai, kashak kazā, laa sak chang, katonga hi iwui culture na. Jihaida ara chi iwuina. Kha ithumpana nawui ngashan khikhala jihaina, laokha ngavailaga akharang half eina chang, hirang katālaga half naked eina kazat chi iwui culture na jihaosi kaja, chiva wrong definition. Nguida maikhai haira nawui chi. Chiva ithumwui maning chi awo, ithumwui awo ayibingwuina. Ara ithumna sāda khaleipa hina, hina kachina. Chieina ithumna sāda khaleipa hiwui angayung chi chi vāshungko kaji explanation sākhamiva phai. Thotchan chi makhamalaiva phai. Kha ara reikasangwui lungli ithumna kathāda hi dharma rinyushongla ithumwui Varivarāla zangda kathāda chunapairakhala kaji hi ngasun kakhui darkar sai. Chi shoikahai tharan, kaikhana hānga, hikathā ithumwui phanit phanaoliva Varivarāwui tui kayākha makhamatuila phai. Varivarā makazang kali leito. Chiwuivang eina Vareshi hiva lifestyle na, kaji chili kahāngna. Ithum church kāthangmang, ot seihā sāthangmang, worship sāthangmang, Vareshi masāla, kayāng khareili zatlala, phanit phanao sālala, thilala, ringlala, Vareshi hiya lifestyle na. Vareshi sāda thi, Vareshi sāda ring. Jihaoda ithum hi, ithumwui wungnao kachangkhatta pa chili khorumthu kaji phai. Ara ithumna mangāshong yangkhavā tharan khi sārakhala jiakha, let us look forward da kahāng hili, then what shall we do? Thākha khi sāusi, mangāshong yangvālaga khi sāusi kaji tharan, ithumli Bible na kahāng akha, khani hāngkahai. Number 1 li khikhala jiakha, kaphā sāngai, ithum ngacheingai. Kaphā shong ngacheisangsa jiakha kali yang chi kachiwui eina shokrakhala jiakha Bible na kahāng, "I can do all things through Christ who strengthens me." Chite. Ithumli sāda khalei pa hi, sāngasakta, yang shokngasakta khalei, katonga sāngasakshapta khalei pa hi, hi pa hina. Philippians chapter 4, verse 13. Chang? Chieina ithum khamathā sāusa, ngacheiusa jiakha, hi pa hi sāra. Varivarāwuili zangra, Jishuwuili zangra, chithākha ana ngacheikhavaiwui kaphā shongfa chi shomira. Number 2, ithum atam chatlāk eina kasing darkar sai. Ot sāranli pithuihao. Kapi atamli mangzā pamhao. O, yaokathui atamli akhor khali zatthuihao. Chiakha miwui zuingaruila mathāda mazangra. I khalatta mashāla mathāda maringra. Chieina minala matheimithu, inala milila matheithu. Chaoda mirin hi kasak kachungkha lei. Chieina ot saikora atam ngavai, Ecclesiastes chapter 3 wui verse 1 to 9, katonga hi pāvākha ithum theihaora. Chang, atam ngavāsera, khayao atam lei, hatkakhui atam lei, kazip kasang atam lei, chai kashok atam lei, katonga hi atam ngavāko, atamwui alungli ot kasā darkar sai. Chieina, ithumli hāngkhangai akhana khikhala jiakha, thākha, shimshong leida khalei, luirar phanit, luitā phanit, iram kathāva khamong khuida zathaowa, khamui phanit. Khi chiwui kakhalatna khikhala jiakha, ngarā lui changlaga machantā phokrangakha, khamui eina sā, chieina nagadal da ithumna aruihon beans shaida khalei pa chi, chi nguilaga shaikhuiakha, ngarā lui zangkachang tharan, akashan mangkazāmana chimo. Ithumwui aphi hi marar mathāsangmei chimo. Chieina chi shailaga hoksā shaikhui, khamui chi shaikhui, athei chi shaikhui, machi tumlāk eina sākhuilaga lui vāngarok kahai chi. Kha ara chi ithumli applicable masāmana, ithum metro city li pamda khaleibingli. Ithumna khi sārakhala jiakha ithum hi ot mavāranglaga thangkachida hi, achālakha ameowali athumna mayaophok, mahaphokranglaga ameowali phuching kachi thāda, thangkachida ithumna ot mashokphokrang, mavāphokranglaga, kachichāwui shimli seihā sākhuilaga, ngalang tākachan, chan katā darkar sai. Atam kasing hi darkar sai. Atam shoihao, shoihao chieina ot pamwui eina kasham kahai kachungkha shokkapta lei. Chi makashok maningmana. Huida vāi, huida vāi chieina. Chi chieina ithumwui leishi khangarok, khamashit khamano kachi hi darkar sai. Kazā khanang, kakhanangli, darkar kasāli, ili mazarang china, ishi maning china, iram maning kachina da kasā kha mapamhaila, akha eina akha yangsangmi ngarok, chāngaroklāk eina okathui darkar sai. Kha, ara khanaowali, hiwui ngacheikhavaiwui agent hi khipā do jiakha, athumna machimana, ngacheikhavaiwui agent chi ithumna. Ngacheiki kaji chi aruina. Ithumna mangacheiakha khipāna ngacheiura, naoshinaobingna ngacheiranu machipaimana. Ithumna mangacheithuakha naoshinaobingna ringshoklaga thuikharar tharan chapchāda shurpapamra. Ithumwui pheichon chi yunki kajina. Chieina ngacheiki kaji chi achina, hall hiwui eina mashokrangakha, os, ithum hi Varivara khamashungali kapha darkar sai. Ithum hi leikashi darkar sai. Ithum hi atam singkathei darkar sai. Phanit phanaoranu, thangkachida hi ithum hi hithāda okathui darkar sai kaji hi theikhuilaga shoksa. Tangkhul Welfare Society Mumbai malingmeiranu, mi kachungkhawui vang sokhami samkaphanga society ngasāranu, Varena somida mayangmeiranu. Amen. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. 'Cause I believe what you say of me. I believe. Thank you. Khangachang seihā masāranglakha, ishiwui hoksā kashai competition hi kayāngli sāmira jina yarui saikorana chili yangmisa ji hāngda leiya. Aruiva kakup seihā hi Lemmi Khamrangna rāsāmiranu. Kui mishun zangda seihā sāsa. Zimiksho atam khuirākhamiya rai khamataiya Kasā Akhava Varivara, ithum saikorana Mumbai City hili apam ngatei ngatāda pamsālala, Varivara nana ithumli ngayurkhami thānkhami manga eina, Proho aja ithumli sokhami zimiksho hi samphanglaga shim hili shooting eina rākazip ngarum ngasaklaga, Varivara nali masot khami atam samphang ngasak haoda ningkashi masot khayā saikora mida leiya. Rai khamataiya Kasā Akhava Varivara, aja ithumna hili rāzangda khalei kharing, Proho ithum saikorana leilāk eina rāzangda khare session chingri eina kupsang haira. O Varivara ithumli matuimi kahai, Proho change with continuity da hāngmi kahai, ithumwui wuklungli ningli tipsangkhuilaga, mirin atamwui aman kasak, atam hi shichin theilāk eina ringvā kashapwui pangshap chi ithumli sangmilu da seihā sāda leiya. O Varivara, ithumna hithāda mayonda khalei hi, Proho nawui ming tekmatei khavaina, ithum saikorali ning wuklungli Varivara nana atam kachida tammida mashungmeida ringvā kashapwui pangshap sangmilu. Avā Varivara, program li sharuk khui kahai nawui yaonao saikorali Varivara makhavāta sokhami tāshungmilu. Langmeida Varivara nana shichinmiluishitlu da seihā sāya. Kasā Akhava Varivara, ithumwui program hi kupsangda, apam hiwui eina ithum Varivara kayāng shoklaga, Proho phasāna darkar kasā kashak kazā ithum shokkhuiluishitra. O Kasā Akhava Varivara, nana somilu. Zāsang mangsangkida khalei kashak kazā chi morei pāngna ngarānkakhui ngasāhaoda, makatharla zangsākhala Varivara nana tharmihaida, ithum zākasang kakhui hi eina ashee yāngkathar ngarumsangkhuilaga, ithumwui sāvākida khalei session mathang mathang sāvāluishitshap khavai nana ngachonmilu da seihā sāda leiya. Chotchirchir ngarānmi kahaiya ngasotnaobing saikoralila, Proho nawui makhavāta sokhami tāshungmilu da, saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.